Happy birthday, you one. Ito ang munting handa ko para sa bata. Yan ang cake niya. Oh, blowing the candle, dali. You one. Blow ka na, dali na. Upo ka na dito. The birthday boy, you one. Upo ka na, dali na, oh. Happy birthday, you one. 13 years old. Yan ang aking konting handa lang. Kasi walang budget. At least kailangan ma-celebrate ang birthday ng bata. O, game. Si Jay, kantahan natin. O, 1, 2, 3. CJ, kantahan natin si U1. O, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O, blow. Wish ka. Okay. Nag-blow na siya. Kakainin natin yan. Ano pa ba? Ito lang handa, di ba? Konti lang po.